Jangan sedih merasa sendiri, karena saat lahir dan mati pun sejatinya engkau sendiri. Keramaian dunia adalah ujian. Merasa ditinggalkan melatihmu untuk tegar, karena suatu hari pasti engkau akan ditinggalkan dan meninggalkan. Tak ada sesuatu yang sia-sia. Hadirmu meski sebentar pasti membawa manfaat, meski tak semua harus merasa. Ditinggal dan meninggalkan adalah sunatullah, bahwa semua di dunia hanyalah sementara.